Di saɣiya. N saɣiya, n saɣiya. A nyu maa ti nyu ma. Eh, nyama. N saɣiya. N saɣiya. N saɣiya. A white. N saɣiya. Bi yɛri ka afa ʒi ni polo maa, a bɛ nyu. Ka a nyu ka n yɛri ka. Ka kom maa Eh, nyama, tooi kom maa na, tooi tiba na, tooi tiba N ma na. Fati ti nyu. Eh, ni bi nyu, tooi na. N zo naa zo n bi tiɛhi naan sawu shɛli la ka a tuma gba sawu. Eh, to. Eh, ye, de, yini n doli soli na. Ko yawa ka n ŋɔna. Woi Naawuni zom ti na m-ba ka lee ku bahi ni ti bahi di suŋ ka ti di yɛla maa yaɣa bee tiɛha ti ni saari n-gariti ya ŋɔ ha. Yawa yɛlimaŋli ka ŋɔna ka ti yina maa ti ni lɔɣiri n-gariti ya ŋɔ gba nyɛ so bɛ shee doli li saari garita. Yi biɛhigu soli maa. Ai to ka ti ni mimi ka tuhiri wuntaba ŋɔ soli. To ban faai ti bahi maa. Domi ti yiɣisi ti chani la chihili yili ti ni mi bi mi din be luɣ shɛli. Ti ku mi ka di bela wulinluhili polo. Chihili yili mi ka yi pa paai na ŋɔ. Bihi ŋɔ yɛliya. Ami afa maa ka o nyuri di zibu. Ka ti yɛliya bi zaŋ ti kuna ka ti dee ti pɔha ka dee domi ya ŋɔ ka ti di pun kanna ti di bi garita. Ni ti ti pɔha ka pii ti fabila sɔŋ ka di nyɛ ti nyɛ dee ti chanila di paɣakɔbu. Pakɔriba n-nyɛ ti yiŋ maa ha ka ti mi bɔhi ka so wuhi ti bahina yiŋɔ ni ni pu tuma be yiŋɔ pam. Yɛma ka bɛ yɛliya maa yiŋɔ ŋun gba yaa ti ni puri dirila mɔri gba. Takahi maa mi yaɣiya yiŋa ka ti yɛli ti zaŋ ti yaa maa yini dee m-bo. Ayi di ka taali. Naawuni bi nam ti zaa so niŋ zubu ni bee gabu ni. Din ku mimi ka ti zaŋ ti yaari m-bɔmi di. Ayi yi ku kpɛna ni yuliya maa m baŋ ni deei ninvuɣ baŋ n-nyɛ ya. Afa ŋɔ ka n go n-zilisi biɛla biɛla ka chɛ. Ninkurigu ni ku kpahim ti nyama a saɣirimi. Ma o o ninkuri kpahima ka o zaŋ baŋ o. Di saɣiya, di saɣiya, di saɣiya, ai nyama, chɛliya. Yi kanni na ŋɔ maa yaa putuma ka yi di kana yiŋɔ to amaa di ŋmanila dee mani n lɔn ya bee mani ti boli ya ka yi kana yiŋɔ maa mani di pun malila dee n tuma to di zuɣu yaa yin kana ŋɔ maa di niŋ ma nyam pam n ku yɛn chɛmi ka yi daŋ kpɛ man koli maa ni ka ti naai di yɛltɔɣa koli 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 ka naa moli ti yiŋɔ ni domi yiŋɔ nim yi yaa baŋ ni pa hali din ku nyɛ yin doli tabi n gari shɛba ni kana bɛ ti bɔhi to o nabi yɛn yɛli ba shee n-di ŋɔ n-ku naai saɣim ka n deei ka naa moli ti yiŋɔ maa ai yi nya tuma hali ti je gba yini n-dee yi ka ka deei ku nyɛvili nachimba bani n-je bukaata Bɛ na mi kana yiŋɔ ni. Bɛ mi kana ban daa ban daa ku bukaata bɛ ku kana ti go nɛma bɛ daa ti ku zaŋ o gbaai nɔhi ni deei binyɛra binyɛra ka di daa gbaai bu ba wulisi binyɛra To dee din yɛn niŋ shɛm yaa yi kana to amaa yi kanina ŋɔ maa yi niŋ zuɣu suŋ pam a di nyɛ yiŋɔ yuli maa chihili yili to chihili yuli maa bi yi shɛli yuli maa mɛmi tam yiŋɔ chiha yiŋɔ chiha maa n zoogi ni ya yi niŋ zuɣu suŋ maa yi zuɣu suŋ zaa ku nyɛla yin kpɛna yiŋɔ alaamisi ŋɔ di di nyɛla yi bi niŋla zuɣu suŋ ka di nyɛ suha maa alaaba ŋɔ ka yi di sa yɛn kpɛna to ni ti gba naa kuli ni wummi ni shɛba do kpɛha sa ni to di zuɣu yaa yinim ba ŋɔ maa yi ti labi nyin chɛla Yawa ka zuŋɔ ka ti paana ka zuŋɔ naa zuɣu suhu maa zaa ti sa bɛ yiŋɔ n bahiri ginda koi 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 zuɣu suŋ. Naa zuɣu ti sa ku kanna nti nya m ba chihili o mini o paɣa. Ka o ku bɛ ku bɔri n yɛri ti yɛtɔɣa kparikpara ŋɔ ka ti ni di bi yɛla ni ka dɔɔji garina. Naa zuɣu ashee n yabi chihi ni a maŋmaŋ bɛ a sani. Ashee chihili maa a maŋmaŋ bɛ chaasa nyu o zuɣu. Ti sa nyu. Ti sa nyu a ti ni mini bɛ n yabi chihili n sa kuli. Ka o zaɣa to ŋun bɔŋɔ niŋ shɛm ka biɛɣu ni ti ka ti kana ti chana. Ai. Ni yɛ la ka di shiri bɛ a maa di nyaŋ ti. Ai din bɛ shɛm maa yaa yin ku kpɛna ŋɔ ŋuna di jɛmi ka yi go n-lan birigi chi shɛŋa din bɛ din gɔŋ kpalim maa. Ki ku gari ka binshaɣu bi niŋ. Binshɛli niŋ a ka a biɛni ŋuna binshɛli bi niŋ. O sa baŋ ni saamba n-nyɛ ti maa, din tiri gba sani. Din sana so maa. Yawa ka chihi din nim ya pahi pahi maa ka ti lee de. Baŋ ka biɛni. Din bɛ shɛm maa. Bɛ ka daŋ lɔɣili. Chiha biɛni. Mi ni yɛli. Ku zaŋ ya suɣili. Domi yi niriba ayi ŋɔ zuɣu nyin tiɣibo na mali di yila je afanima ayi ŋɔ maa zuɣu. Di mi saamba n-nyɛ ya. To di zuɣu n na yɛn doli ni tɛha biɛla n-nya yi biɛhigu ni ka n yɛn be ni sani biɛhigu ni n ka o ʒini bee ka o chaŋ. Nyama, ka ti duuma. Nyama, yuli ya dee ku mali ya jaara maa di zuɣu ku mali ya nyama kawana la mali li tili nyama a yi niŋ ka a chaŋ zaɣ yɔli yiŋa ni o ti a paaniya ka yi she sinkpalinsi maa noli maa ka yi shɛli yaa di so ka di ti dee a fɔŋ o ŋubiri sima pam. N ŋɔ yaa di yɛn niŋ shɛm yaa. Chɛliya yaa, chɛɣu bɛ zaŋ bɛ baajinima maa zali, ka yi zaŋ ba ti wuhi goli maa, ɛhɛɛ, ka bɛ labina biɛɣuni ka bɛ sa chaŋ ti pili. To laa ka ti ma di bɔhim buhi maa gba. Ɛɛ. Di gbaai maa. Teeku niriba ka o ti wom o noli ti dirila. Kai! Ma di so duna bɛ o. Yɛn kom ŋuna bɛ o. Bɛ zaŋ bindirigu zali nimaani. Wuntaŋ maa yimi yaɣi. Di ŋmanila o mirimina. Wuntaŋ maa yimi yaɣi. Di ŋmani o ni bɛ shɛli maa polo. O ku mirimina. O ʒimi lɛbira ka di dola ka n lɛbira. Di zuɣu ti bɔri ni ti sa daŋ yibu jiŋli molibu yim ka ti kpe ti yiya n-chaŋ ti dee nti gbaai nahali. Oo la. Ka di ti sa nahali ti saŋ zaɣa ka ti dee ti suhi a soli ka labi yiŋa. Yi saŋ kuli ŋɔ. Lala ku nyɛ ti nia ka di ti ku yɛn yɛla li. To di kpa taali. Domi ti ka ti bɛri maa di ŋmani ti kamina ti diɛmda. Wa mi nyɛ kpaŋ ŋɔ. Nachimbi nyɛ. Bidibsi nyɛ kpaŋ ŋɔ. Ti ni bɔri laɣa shee ka kana maa ti ku tooi nyɛli yaɣa. Wula bɛ yaa ni mali ya darigi bɛ? Bɛ ku yɔri ti mi amaa di ŋmani siya siya ka ti niŋ maa dakahi shɛli din diri ti ka ti yina maa. Yawa ti ku deei yi ka di bi yaɣa ka di nyɛla ti ti ku yɛn naai li bakɔi hali n ba Yisifu yi ka lan ti daa ti paai bakɔi dibaayi. Ka yi daa lɛbigi man dini maa ti shɛm maa. Tin ku tuuli maa n daa yɛli maa tin ku kpɛna polo a di naai. Yɛtolli maa bɛ Yawa a yɛn ba jina ni shɛm Naawuni o ni tooi lu vuɣu ka yi lu vuɣu ha tapu ka o ku yɛn nyaai o. Ti mi daa ku yira ŋun daa ku tahira. Ni ti chaŋ Baba, a mi ti ku nya kaman chaŋ luɣ shɛli polo nti yuuri, to di pa paɣisara m-beni. Naa bindiri nyaɣa mi beni. Ya ŋɔ mi di mi zaa shɛli kani. To ti kuli yaa n lahi nya luɣ shɛli kpa mari fo. Ni yɔŋ paɣasara ko miri ya ba. Ti n ŋɔ yaa di chɛ ka ti yɛli juma yɛltɔɣa. Yin gbaai ni saŋ kuli ŋɔ maa. N yi guhirila yi puuni dali. Dagbamba mi yɛli ni di kpam yi ka shɛli tiri bia. O mali yɛn zaŋ ti kɔŋ. Yɛltɔɣa maa pali n-nyɛ li. To amaa din ku niŋ ka yi tooi ku yi ya n-tooi chaŋ ni hali ni kpe ka di nyɛla yi dilimi bee shɛm ni yi bɔhi din ku yɛn niŋ ka di dihi biɛhigu taɣi ti ya maa. Pumpɔŋɔ nachimba ŋɔ yino yino m-malila suhupiɛlli. Di wuhiya ni yi niŋ nimmɔhi m-bɔri arzichi. To n dii bee n-kahigiya. Yisa chaŋ yi puu maa ni yuma, yi ni yɛn sambani ni yi ʒi yiŋa, ka n nyɛ ni yɛn sɔŋsi ya shɛm ka yi labi yiŋa. Ka di ku kahigi ti. Niŋ suɣulo, Yisa yɛn kuli. Naawuni yi saɣi ka ti Jama san shɛli ka nyin jɛlim ku yiri. Ko n kahigi ti ka ti zaa mi ti N kahiya ka ka ti sa tumli ka mi a mi kuna n yɛmi zuɣu ti lan ŋɔ mari zaa viɛla. Paɣa suɣulo yi sa yɛn kuli. A bi niŋ yɛm din guma pam a ni kuli. To ka n yɛm ka o paɣasaribi ka yino ka ti yɛn ni o ti tila paɣa. Shege ta bɛ kɔŋ yɛli tɔɣa ka yi yɛli tɔɣiri biɛɣu. Ka sa biŋkɔb maa n-kuli bɛ yɛn ŋun ʒiya tɔɣiri biɛɣu la. O ka tim ka ti yɛn ni o ti tila liɣiri tim. Man yiya. N to o mi soli maa waɣala m bɔŋɔ yo san shɛli bɛ man je ni ti ku lo nia shɛli ka ka so bɔrila yiɣisi n kana yo laɣala la ka ti nya ka kuli yɛn kuli ka di ʒɛmi ti lan chaŋ ti kpalim bɛ soli ka mi yi yiŋɔ chaai Yaa kuli ka bi ŋmati soli. A jɛrigi pam. Chaŋ. O naɣ zuɣu bini maa nyaŋ pam. Di baŋ ti yɛn yiɣisimi kuli. Maa ni kuli. Yiɣisima. Nyin yiɣisi chama bee wula? Di ŋmaa yɛra ko di yɛltɔɣa. Wula. Yo ka o chaŋ kpata. Ai, di saɣi. To. Alaafee. Yi bi yɛn niŋ ya gbaliŋ. Ka a yɛli ni ka n kpe nti beni bee? Eh? A mi ni kpe nti beni niŋdi binshɛɣu? N to ŋɔ ya. Ni ŋmani ninvuɣ maŋli. N tɛha yi tima soli ni n yuli yi zaɣ yini ŋɔ kam suhu duu puuni. N mi ni yi zaa ni ʒiya yuuni ma ŋɔ maa, di niŋya lahiʒibisi. Domin yi ni nya ma shɛm ŋɔ maa, yi bi nya ma lala. Ashi shɛli mi m-be di ni. Din tahili ka n daa yɛliya yee kundi dali. M mali ni yɛn chɛbisiya shɛm, to di zuɣu kaafin ka n chɛbisiya. Yawa. Ayajo. Bin ya ayajo. Pati pati. Eh, bu mama ka ŋɔ. Bɔɣa nya. Ku di zɔnda ya. A nyɛ. To zaŋ a nuzaa tim. N duu maa la shaafi wula. Chɛli o, chɛli o. Chɛli o duu malila saafi piima piima do biɛɣu. O taɣa sɔŋ o taɣa. Bin kɔbu yihi maa nudirigu yihi maa nudirigu dinni to pin zaɣ yinga n kɔbu zaa ŋɔ. A yi yihili maa mali a duu mali a duu a mali duu ka ti ka di yihiri shaafi. Nyama n niŋ nimmohi pam man yɛn gbubi saafi shɛŋa maa to pumpɔŋɔ ka n yɛn yɛliya di daashee. N daa yɛliya ya ni sɔŋ ya, ya ni yuli ya maa. Yi suhu ni di zabiri takahi, yi suhu yi arizichi zuɣu. Domin yi ni buɣisi yi ni yi tinshee n-luɣisi hal ti paana yi ŋɔ chihili yili maa, bidibigi n-tooi yɛn yiɣisi ka di nyɛla dunia takahi yihibu zuɣu ka o zaŋ o napɔŋ sa n-chaŋ chani. M mi. M bɔrimi ni a teei ni ti yi ŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa ti ni be di ni maa, ma yinim nyɛ ninkura. A ninkur kpee n-nyɛ ma, amaa a gari ma ninkurili. N yɛn zaŋla a jilima ti a ka yɛl a, a nya a kparibu maa bi kpa bɛ ni ku kpa shɛli. Di ni wula ba shɛm? N dihi tabili ni a mi ti yi ŋɔ tiŋgbana ŋɔ yɛtɔɣa gari ma. Domi a gari ma ninkurili. Eh, ba ʒini ka sani n-nyɛ ma. A ni kana shɛli zuɣu yaa, a yɛrimi. Ihi, a chɛ ma jili ŋɔ maa A kparibu maa zaŋla n dapali ŋɔ n-birigi mɔɣu nti tooi kpuɣibu kpuɣibi. Wai! Ka m bɔri ni n teeg a. Nini wula, yɛhu. Wula ka a niŋ? A bi ŋmabi a naba? Ka bi ŋmabigili? Bajini, bee sɔhimi yaa. A yi kana ti yuli yɛlli ŋɔ maa, yɛli biɛɣu n-nyɛ li. Din saɣim n suhi, di ŋmanila ti saama ku mimi baai ka ti kpuɣi karo maa yɔri na. Ban ka n ku zali soli ka labirina ŋɔ maa. What? Ya! Ai! N wala! Wai! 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 Nyam ya! Eh. Nyama! Eh. N daa. Eh. Mani n zaŋ ba ni bɛ ti ko n tima ka bɛ zaɣisi ka tum bahi ma yoli zaa. Eh, bɛ daa yɛli n hali n galim ba di puuni pa. Ka bɛ zaŋ ni. To chɛla, din ŋuna n ko taali n di nyɛla, amaa ŋɔ maa. Din niŋ ŋɔ, ti yi ŋɔ zaa taali n-nyɛ li. Eh, ba ʒini. Ti yi ŋɔ zaa ka bɛ kpa maa. Eh, ba ʒini. Nyin ʒi ba na. Ba ʒini. Eh, pumpɔŋɔ yaa, eh, a maŋmaŋ mi, a ni kana ti yɛri shɛli ŋɔ, n jɛmi ni n yɛl a ni di di dii bi kpa, domi di muɣisa a dapali bala. Bɛ ni niŋ yɛli shɛli ŋɔ, a mi din yɛn chi shɛli na. Eh, domi a mi yi ŋɔ tiŋgbana ni chihiri binshɛɣu. Din yɛn doli di nyaaŋa din n-tɛhiri ma ka n ʒiya ŋɔ maa, wula ka ti yɛn niŋ? Ma ni di kanna ŋɔ, n di kana mi, eh? Ni di ti fiɛb ba ka naan bɔhi tiŋgbana ŋɔ yɛtɔɣa zuɣu. To amaa bɛ chaŋ ŋɔ maa, a chiri kpa dam. Wula a chiri kpa dam yaa? A chiri kpa dam. Ka nyini yɛlli ti ya ŋɔ tiŋgbana. Yɛla n-nyɛ m mini a zaa ya ŋɔ. To amaa ka naɣila ʒiri. Ka naɣila m-pala ya ŋɔ bilichini. Ka nachimba ŋɔ yi bi mali bɛ niŋdila a gba bi malimi ariʒi ka a kuhi. A kuhimi mi n mi n-ʒi kpe ŋɔ simpani ka a ŋahigi a noli ka n zo kpe ŋɔ ka wumdi a yee. A yi nya simpani yila yɛn yilli n-ŋahigiri a noli zaŋ bɔbisi gbaai ka tɔra maa ka a ʒiya maa ka bɛ ti lahi yɛli bia ŋɔ o bɔrimi. A bi nya o o niŋ wula baŋ ni di sarigimi kpe. Di yɛlo nyin zaŋ bi O niŋ wula baŋ ni di sarigimi kpe. Nyama ga ka chama. O ko n-nyɛ paɣasarili ŋɔ bɛ mi o n-tɔɣisi ka bia ŋɔ o mi bi niŋ binshɛɣu ŋɔ yɛla. Achiba eh to amaa ti ni yɛli maa. Nyama m ba Tuuka n zɔri a vi bia maa ni ʒiya maa n je ni yɛla ka. Eh n ŋɔya a zɔri ma vi ŋɔ man gbaali niŋ n bi ʒila kpe ka bi kana. Nyini n ʒi ba na to amaa n kuli labi. A yiŋɔ maa mi ya yiŋɔ ni ku be shɛm bala bɛ ni ʒiya ŋɔ di ʒi salima na yi zaa di yɛn bela yiŋɔ ni ti zaa yiŋɔ ka di yina bɛ ni solisi binyɛra maa ŋuna man ʒi ba na n kanna yiŋa kpɛma a mali man buŋɔ pam kai di yaa nyɛla bɛ ʒila binyɛra na n-ŋɔ yi zaa di do yiŋɔ ni dee saama n-ʒi aliheri na ka n deei ba sɔŋ ka bɛ ti yɛn gabi ti yɛla ka di yaa ʒiya ni man chaŋ ʒi ba na kai. M ba Toka, Tema, yaa chiri gba dam. Ka ti zɔra nti kpe a yuli, ka a deei n fa n-leei n-zaŋ ti ti. Ni ɛɛ bipuɣiŋga mini bidibwa bɛ chaŋ chirigi taba bɛ ka ti nya shɛm bɛ bɛ chaŋ chirigi taba to n-niŋ din bi tu nyɛla ni bɛ saɣim ti yiŋɔ tiŋgbana nyin tiŋgbani to ka bɛ bo bua di bo bua ni noo n-zaŋ ni ti bahi ma ka a chɛ ka ti tiŋgbana ti niŋgbuna ka di maagi to ni a deei zaŋ paagi m ba ŋun bɛ o m ba ŋun bɛ o ni a deei kom maa yi zaŋ paagi m ba tia ni ka a laɣim yi mabiligu maa naŋgban yini ni bihi nyɛ ti to ni bihi nyɛ ti to ni ti yɛn malila nyaɣima ka yi mali kulikuli n-zaŋ ti ti. To ni tiŋgban suŋ ni ka taankuro ka di binna. Di bi deei kom maa n-laɣim yi mabiligu maa zaa naŋgban yiŋa n-nyu ka neei soli tiba ka bi kuli. Ni yi deei kom maa ka laɣim yi mabiligu maa zaa naŋgban yini n-lee nyu ka neei soli ti wundaba maa ka bɛ dii bi labi yiŋa. A neerimi yaa ka n yɛn baŋ ni deei o ni kari shɛm ban yɛn baŋ ka kuni la ka o yɛli ni hii bana. To ni ban gbuni tab la, ban gbuni tab ka kuni ka a niŋ soli zimsim zaŋ ti ba la. Bana ka di yɛn a deei kom ŋɔ ka neei soli maa lee tiba ka bɛ bi labi yiŋa. Ɛɛ, m puhi ma nuhi maa dee. Deei nuhi ʒee ŋɔ. To. De, ɛɛ, yɛn ŋɔ yaa. To. Din be din ni. Yɛn ma yi gba mi ti yiŋɔ saɣisi. Di ba bahindi ban yiŋ ŋɔ ni. Nir n-kani yɛn baŋ ma bia daashili ka chɛ ka Tamale tooni maa bɛn sari ka chibiri maa m-bala. Ka chihiri yili ŋɔ yaa bɛ ku sa ti ya ŋɔ bia ka N dapal ŋɔ maa chiri. daashi shɛli o ni baŋ ŋɔ maa waligu paɣa. Hali hali a. Ii, domin ni ya ŋɔ maa yaa Dagbaŋ mi yɛli ni chibi bi luri yi. Laa n-nyɛ li. O ni lu chibi ŋɔ maa ka chibi shɛli ti lee yɛn lu ka di nyɛ shɛli polo chibi n-lee yɛn lu. Galaba. Ni di ku taɣi taba. Din bi yiɣisi. A ni yɛli shɛŋa yaa di saɣi ti paai yiŋ yɛltɔɣa m-bala. N bi chaɣ ti kuli yiŋa. N yɛn yɛlila kpe ka sokam di shɛhira ka ti yaannim maa di shɛhira wai zaɣisi ka Ai, Wai zuɣu ka bɛ lahi yɛn kuli ŋɔ gumba soli. Ka doli ya. Ai, a ni yɛri shɛm ŋɔ yaa. Wai zuɣu ka bɛ yɛn kuli ŋɔ gumba soli. Wandie. Wa kuli di. Wandie, o kuli di. Yawa yi di niŋ yɔbu ka di ka ti chaŋ ti soli waɣa. Nyɛ a tinda tin bua pam Naawuni zuɣu ka a fɔŋ maa yi ni ni nyin bin pabu ŋɔ. O ku bom noli ni ŋun bela gala gala ya. Sali naɣ labiri lan la. N lan kɔɣili ŋɔ la. Zaŋ tim ba tiri o. Ni o je ka yi ba nimmohi ni. Ka yi o soli tira ka bi kuli. Ni o zali ba nimmohi la, di nimmohi nuu m-bala ka zaŋdi bi zaŋ bali ŋɔ ka o je ka yi ba nimmohi maa ni. Ka yi o soli tira ka bi kuli. M ba tiri o. O mini o mabiɛɣu maa zaa naŋgban yini. Ni a mini a mabiɛɣu maa zaa naŋgban yini. Yi zali nimmohi, yi deei nimmoo nuu ŋɔ ka yi o soli ti bidibisi maa ka bɛ labi yiŋa. Di nuu ʒee m-bala ka di mali m-mali tira m-ba Eh, no, no, no bula bila gba pahi. To, Eh. naa bulala gba Eh. nyɛla ŋun beni. Eh, nyɛ suu maa bia. Eh, zaŋ suu na ka di kɔrigi ya. To. Eh. To, eh, eh, zaŋ buu maa na. Eh, ka gari gbaai. Nyin chaŋ laɣim dari yaa.